Swagat hai viewers, apni khan sai ase Hornbill TV Nagamese Express. Joint Coordination Committee, JCC de KNCA, NSSA, FONSESA, NIDA aro NFNASA khan pra IAS induction opor pen down strike kurishe. Tai khan koishe government khan IAS induction process ke manipulate kuri kena backdoor appointment allow kuribole koshish kuri ase. Itu nimite pen down strike kuribole kadam uthai ase koi kena janaishe. JCC pra statement ekta de koishe, IAS recruitment rules 1954 de state civil services aro non-state civil services officers included ase, kintu non-SCS representation ke 15% promotion quota pra limit kuri koishe. Itu opor committee pra non-SCS induction do bishi strict hoi kena outstanding merit aro ability laga proof bi lage koi kena janaishe. Itu controversy do government pra March 10, 2025 te vacancy circular issue kurishe aro itu circular de khali NPSC recruited officers khan IAS induction nimite apply kuribole koishe. Itu circular do submission deadline laga next day withdraw kurishe. Itu opor JCC pra koishe state cabinet pra itu re-advertisement ula do backdoor pra gusia candidates ke benefit kuribole nimite ase koi kena ilzam lagaishe. Itu nimite JCC pra sarkar do procedural gaps ke ulta de chulai ase aro IAS laga integrity ke undermine kuri ase koi kena accuse kurishe. Committee pra koishe itu strike kuria maksad to government aro public laga conscience uthai dibole aro merit based governance uphold nimite uthai ase koi kena jankari dishe. Dimapur Deputy Commissioner laga conference hall de Prime Minister Dhan Dhanya Krishi Yojana aro Mission for Atmanirbhar in Pulses laga scheme launch kuria program thakishe. Launching program to Department of Agriculture aro allied departments logote collaborate kuri kena District Administration Dimapur pra ayojan kurishe. Launching program de Agri Officer Lia pra chair kurishe aro Dimapur Deputy Commissioner Dr. Tino Jongshi Chang special guest thakishe. Chang pra program address kuria homoi India laga economy to agriculture de khara kurie aro Nagaland bi tate shamil ase. Tai koishe 5 year program to Mon district de implement kuri kena ase aro joldi dusra district khan de bi barai kena jabole umid kurishe koi kena janaishe. Itu opor Dr. Chang pra Dimapur to ekta urban district hoile bi official khan ke agricultural growth opor dhyan rakhi kena scheme opor awareness bhag kuri thakibole janaishe. Itu ekla nohoi kena itu program de Prime Minister Narendra Modi pra launch kuria live web screening thakishe. Itu desh pura de launch kuria homoi Prime Minister pra rupees 42,000 crore laga agricultural project farmers khan ke award kurishe. Itu opor agriculture infrastructure funds, animal husbandry, fisheries aro food processing sectors de 1100 projects opor inauguration aro foundation kurishe. Nagaland Law Student Federation pra non-state civil service officer khan ke IAS laga irregular induction kuria opor sarkar khilaf khara kurishe. Press release ekta de federation pra itu induction to constitutional mandates, administrative propriety aro principles of fair procedure ke violate kuri ase koi kena janaishe. NLSF pra IAS kuntu Appointment by Promotion Regulation 1955 ke yad kuri kena koishe, State Civil Services, SCS, itu pra IAS te promote kuri kena ja to seniority, merit aro integrity de khara kuri aro itu bishi strictly follow kuribole lage koi kena janaishe. Itu opor federation pra non-SCS officers ke khushi khushi include kuria to Nagaland Public Service Commission pra ula deserving candidates khan ke hisab nadia aro state civil services laga naam bia kuri ase koi kena janaishe. Itu he nohoi kena federation pra charta demands press release te janaishe. Kuntu khan to ekta to tai khan pra 1955 regulation logote namilia non-NCS induction kuria to joldi cease kuribole. Dusra to meritorious NPSC officers khan ke hohai kena higher services te progression rakhibole. Alak to irregularly inducted kuria non-SCS applicants ke dismiss kuribole, aro last to transparency rakhi kena irregularities laga public disclosure kuribole mang kurishe. Itu charta opor NLSF pra state government, student community, civil society, media aro elected representatives khan ke mili kena kam kuribole aro public service recruitment laga meritocracy aro constitutional values uphold kuribole koishe. Dimapur Deputy Commissioner Office pra Settlement of Unclaimed Deposits opor district level awareness cum campaign ekta ayojon kuribole janaishe. Itu program do October 13, 11:30 AM local time de Dimapur DC office laga conference te thakibo. Itu nationwide campaign launch kuria do Reserve Bank of India aro State Bank of India pra initiative loi ase. Campaign laga maksad to bank deposits, dividends, interest, warrants aro pensions nishina khan claim nakuria deposits itu opor efficient aro timely settlement ensure kuribole nimite uthai ase koishe. Itu campaign pra rightful customers, nominees aro legal heirs ke funds diri nohoi kena claim kuribole nimite uthai ase koishe. Officials koishe itu campaign de hissa lobole khan do Dimapur District laga Village Council Chairman, Dimapur Urban Colony Chairman Federation representatives, Gaonbura Union Dimapur aro Gaonbura Association Dimapur khan thakibo koishe. Itya alak khobor sabo kote RTI nohoile bi Right to Information Act laga 28th anniversary de Manipur Pradesh Congress Committee pra koishe ki law do systematically kamzor hoi kena jai ase aro joldi transparency restore kuribole lage. Congress Bhavan de kotha kuria homoi MPCC leader Bhupender pra koishe Manipur state laga Information Commission do post vacant thaka, insufficient staff, infrastructure thik na thaka aro 4 lakh opor cases pending thaka nimite bishi dukh samna kuri ase koishe. Tai pra BJP led government khan amendments aro activities khan ke harass kuria nimite RTI ke undermine kurishe koi kena doshi dishe. Itu opor Bhupender pra joldi Whistleblower Protection Act to implement kuribole koishe aro itu nathakile corruption expose kuria de manu laga life risk te rakhi ase koi kena bi janaishe. What has happened is, in our time during the UPA's days, during the days of the Congress-led United Progressive Alliance governments, at that point of time, commissioners, meaning commissioners in Information Commission, they had a fixed 5-year tenure with secure conditions of service. But this amendment of 2019 vested the union government with the power to decide both tenure and service conditions, compromising independence and increasing executive influence. Then we have friends in 2013, there is a Digital Personal Data Protection Act, and there is a specific section of 44, subsection 3. What has happened here is, in this Digital Personal Data Protection Act, there is a term called personal information. In our time earlier, during the Congress days, personal information could still be disclosed if it served public interest. But what has happened during the present Modi-led government is the amended provision has come into being. And these amended provisions by Modi government says that no information which relates to personal information shall be disclosed. And therefore, these have effectively made personal information an absolute exemption. This could prevent disclosure of even information linked to public duties or use of public funds, undermining the transparency principle of Right to Information Act. And this is also going to further directly undermine public audit and scrutiny, and particularly in so many other numerous cases like misuse of members of parliament, local area development funds, fake beneficiaries of MGNREGA, and opaque political funding. Etia break chutu ekta lobo, sai thakibi. तुम्हारा नाम क्या है? HIV can be transmitted through sharing of HIV infected needles and syringes. Know the routes of HIV transmission. Ignorance is not bliss. तुम्हारा नाम क्या है? Sri Bhumi Civil Hospital te ekta bacha pra nijor laga ama treatment jai thaka homoi ama laga hatya kuri dishe koi kena jani paishe. Bacha laga naam toh Sanjeev Sinha ase aro tai laga ama Rajkumari Sinha hospital bisna te gumai thaka homoi gola dabai kena hatya kuri dishe koi kena jankari paishe. Ama Rajkumari Sinha toh sal 60 as thakishe aro Sri Bhumi Patharkandi constituency laga Nalua bosti laga itu pra thakishe koi kena jankari paishe. Aro tai Friday rati 9 baji nishina te hospital te admit kuri kena ilaj kuri thakishe. Doctors pra preliminary examination khan kuri kena eku complications khan pa nai, itu nimite blood test kuribole koi kena thakishe. Kintu Saturday rati te bacha pra ama laga jan lobole kadam uthaishe aro reports khan hisab te bacha pra ama ke poila marishe aro itu piche te gola dabai kena hatya kuri dishe. Hospital nurse khan pra ama ke mati te giri kena dikhia piche te modot kuribole koshish kurishe, kintu bachabole para nai. আমাৰ ইয়াতে এটা পেচেণ্ট কালি ৰাতি এডমিশ্যন হৈছিলে 9টা বজাত। তো এডমিশ্যন হোৱাৰ পাছত পেচেণ্টটো কমপ্লেইন লৈ আহিছে ফিভাৰ। তো ট্ৰিটমেণ্ট দিয়া হৈছে, ECG ছাৰে লিখিছিলে, ECG হ'ল, ECG হোৱাৰ পাছত দেখা গৈছে যে ECGটো নৰ্মেল আছে। তো মৰ্ণিঙত আমাৰ মেডিচিনৰ ডক্টৰ আহিছে, ডক্টৰ আহিল, চালে পেচেণ্টটো, BP, pulse, oxygen, heart rate চব গোটেইখিনি ঠিক আছে। তো ছাৰে ক'লে যে, "কি মেডিচিন, আপুনি আগৰ পৰা একো মেডিচিন খায় নেকি?" তো পেচেণ্টে ক'লে, "হয়, মই এক মেডিচিন খাওঁ, মই থাইৰইডৰ মেডিচিন খাওঁ।" তো তাৰপিছত বোলে, "কি মেডিচিন থাইৰইড?" মানে, "আয়ুৰ্বেদিক মেডিচিন খাওঁ, মানে কি পাৱাৰৰ খাওঁ আৰু নামটো মই নাজানো, মই পাহৰিলোঁ, লগতো অনা নাই।" তো ছাৰে কৈছে, "ঠিক আছে, আজি ৰখা, কালি মই ছুটি দিম, ব্লাড টেষ্টবিলাক কৰি লওক, ব্লাড টেষ্টবিলাক কৰাৰ পাছত মই ব্লাড টেষ্ট ৰিপৰ্টখিনি চাই পিনি তাৰপিছত ছুটি দিম।" তো এটেণ্ডেণ্টজনীৰ কাছত আমালোকে মানে ব্লাড টেষ্টৰ শ্লিপখিনি লিখি দিওঁ, এটেণ্ডেণ্টজনী তলৰ পৰা, লেবৰেটৰীৰ পৰা ব্লাড টেষ্টৰ ডাব্বাখিনি আনে, আমালোকে ব্লাড ভৰাই দিওঁ। তো এটেণ্ডেণ্টজনী তলত গৈছে আৰু সেই সময়তো পেচেণ্টটো বেডৰ পৰা পৰিলে। তো এটেণ্ডেণ্ট যোৱাৰ সময়ত আমালোকক ইনফৰ্ম কৰা নাই যে, "চিষ্টাৰ, মই তলত যাইছোঁ, আমাৰ পেচেণ্টটো চাবা।" বা আমালোকক ক'লে হ'লে যে, "ছাৰ, মেডাম, যে পেচেণ্ট আমাৰ ব্লাড টেষ্ট কৰিব কেনেকে, আমাৰতো মানুহ নাই।" তে আমালোকে এটা ব্যৱস্থা কৰি ল'ব পাৰোঁ যে বেলেগ মানুহৰ পৰা ব্লাড কণ্টেইনাৰখিনি আনিবৰ কাৰণে। তো পৰিলে, পৰাৰ পিছত বাকী এটেণ্ডেণ্টবিলাক যে আছে পেচেণ্টৰ যিখিনি, সেই এটেণ্ডেণ্টবিলাক আহি আমালোকক মাতিছে, "চিষ্টাৰ, পেচেণ্টটো পৰিলে বেডৰ পৰা।" তো আমালোকে গ'লোঁ, যোৱাৰ পিছত BP চালোঁ, BP, pulse একো নাই, একো নাই। মানে পেচেণ্টটো পৰাৰ পাছতেই মানে মোটামুটি এক্সপায়াৰ্ড হৈ গ'ল। অলপ অলপ হাৰ্ট ৰেট আছে, কিন্তু একো মানে পোৱা নাই। তাৰপিছত ECG কৰিলে ছাৰে, মেচিন আনি পেলাই ECG কৰাৰ পিছত ECGও নাই, মানে গোটেই মানে পেচেণ্ট পুৰা মৰিলে। তো এতিয়া মানে cause of death দিবৰ কাৰণে ছাৰে তো এখন কি কজ অফ দিব, কাৰণ এইটো মানে ৰাউণ্ডত ভাল patient, BP CP চব নৰ্মেল, এতিয়া আচানক মৰিলে তো কেনেকে মৰিলে? তো সেইকাৰণে এতিয়া পষ্টমৰ্টেমৰ কাৰণে ছাৰে কৈছে। এতিয়া কেনেকে গম পাব আমালোকে ল'ৰাই মাৰিছে, কেনেকে মাৰিছে, ভিতৰত ইঞ্জুৰি আছে কি না আছে, এইটো তো আমালোকে গম নাপাওঁ না। কাৰণ হাৰ্ট ECG আগতে ৰাতি অহাৰ পিছত হৈছে যে নৰ্মেল আছে, এতিয়া মৰাৰ পাছত ECG কৰিছে যে পেচেণ্টটো নাই। ল'ৰাই মাৰিছিলে তো মৰ্ণিঙত মাৰিছিলে, মা ক'লে যে ল'ৰাই মাৰিছে মোক, মই মৰিলে ভাল, এইটো বেলেগ এটেণ্ডেণ্টত ফোন কৰি ক'ল। পেচেণ্টৰ ৰাজকুমাৰী সিনহা। ল'ৰা মাৰিছিলে, তেওঁৰ নামটো নাজানো। নামটো, ঘৰ পাথাৰকান্দি। Guwahati laga Narangi Military Station te Veterans Swabhiman Rally 2025 manai kena jani paise. Program to Armed Forces veteran laga service, valor, sacrifices aro mot hoi kena thaka sepoy laga families ke honor aro solidarity dikhabole nimite ayojon kurishe. Rally te Assam Governor Lakshman Prasad Acharya chief guest kuri kena hissa loishe aro program te 2500 opor veterans khan Assam ekla nohoi kena osor states pra bi ahishe. Program te Veer Naris aro Modot lagi thaka veterans khan ke financial aid dishe, etu opor wheelchairs, mobility scooters, medical bed, etu khan nishina welfare support khan bi dia jani paishe. Government acharya pra etu initiative to bishi bhal ase aro desh nimite sacrifice kuri kena jan jai ja khan sepoi opor sacred culture aro responsibility reflect kuria ase kuishe. चुनाव के अनुमोदन का एक महत्वपूर्ण और प्रभावशाली मंच सिद्ध हुई, जिसमें कई दूरदर्शी और कल्याणकारी कारगिल वीरों को श्रद्धांजलि अर्पित करना हो या विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की प्रतिबद्धता का प्रतीक है, जो राष्ट्र सेवा से जुड़े प्रत्येक पर राज्य सैनिक बोर्ड असम को उनके अटूट समर्पण सम्मान कर सकते हैं, उनको अभिनंदन कर सकते हैं। में निहित है। इस अवसर पर मैं उन सभी अमर शहीदों को हृदय को सलाम करता हूं, जिन्होंने अपने जीवन साथी के बलिदान के पश्चात भी देश के प्रति जन्मभूमि भारत है, कर्मभूमि भारत। महिमा महान तू है, गौरव निधान तू है, तू प्राण है हमारी जननी समान तू है, तेरे लिए राष्ट्रीय चरित्र बन जाता है। इसलिए मैं बहुत कुछ न कह, एक बार फिर से इस काम के लिए जो हमारे इस शर्मा जी और 101 एरिया की GOC lieutenant हमें जीना है, उनके लिए करना है, आज आपने करके दिखाया। इस नाते मल्लिक साहब और शर्मा जी, मैं आप सबको इस भव्य आयोजन के लिए, पवित्र आयोजन के लिए बहुत हो जाएगा। अभी जब चल रही थी। Today, we had organized this veterans rally. We named it the Swabhiman Rally. It was basically to meet our veteran community, the ex-servicemen, the Veer Naris, the Veer Matas, because they're part of the family. And they come from a lot of remote locations. We have tried to give them all the facilities, all the issues which they may have. We have tried to address all of them here. In case anybody has any problem with their documentation, we got the record offices. Anybody has got problem with their ECHS cards or ECHS polyclinics, any issue which they have faced, we have got the ECHS polyclinics here. We got the cards making system available here. We connected to the overall all India based Indian Army's ECHS internet, ECHS net. In case they have any health issues, we have organized on the hall to my right. All the specialists are here, the eye specialist, the dentist, the gynae, all the specialists are sitting here. So this is basically at one place they can have all these facilities, and in case they have any problems, we can address them in subsequent time frame. And in addition, finding this opportunity as a right platform where we could meet all of them, we have tried to help out certain Veer Naris and the veterans who were having financial issues because of their own circumstances in life, or the people who were disabled, they needed some assistance that has been rendered today. भारतीय सेना के इस नारंगी स्थान पर जो पूर्व सैनिक स्वाभिमान रैली का आयोजन हुआ है, इस आयोजन के लिए मैं यहाँ के अधिकारी मलिक साहब और श्री शर्मा जी को बहुत बधाई देता हूँ कि बहुत ही पवित्र आयोजन। कृतज्ञता हमारी संस्कृति है। जिन्होंने देश के लिए, समाज के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर करने का संकल्प लेकर के आगे बढ़े और किसी ने अपनी टांगें गंवाई, किसी ने अपने हाथ खोए, किसी ने अपना संपूर्ण जीवन लगा दिया और उन सबको इकट्ठा करके उनके प्रति कृतज्ञता ज्ञापित करना और उनकी ज़रूरतों को समझना और उनको पूरा करना एक बहुत बड़ा काम हुआ है। Etia chutu ekta break lobo, sai thakibo. तुम्हारा नाम क्या है? सोनाक्षी, मसाला कहाँ है? अरे यार, उधर सब जगह देख लिया, मुझे मिल नहीं रहा। खामोश। अरे खामोश, चुप। अब देखा? एवरीडे मसाले। आओ बनाते हैं मसालेदार छोले। छोले। हर रोज के करी में एवरीडे मसाले। साफ मसाले, खुशबू और प्योर जांच। टेस्ट से भर दे हर जुबां पे स्वाद। एवरीडे मसाले, देश का स्वाद। Every day, every day spices. तुम्हारा नाम क्या है? Delhi Half Marathon thaka opor former track aro field legend Carl Lewis pra bishi khushi aro ekta unique opportunity ase koi kena janaishe. Olympic gold medalist Neeraj Chopra opor bi Lewis pra koishe ki etia athlete khan number 1 hoi jai na thaka khan dusra logote nohoi kena nijor logote competition thake. Itu nimite Chopra ke hodai practice kuri kena nijor laga goals te focus thakibole encourage kurishe. I get off. I feel like I'm in Houston. The weather's great. I've loved India. Always loved India. I love the culture. I love the food, and this is an incredible event. And I've only been on a runway a few times. This is the most unique space, unique opportunity for me. So I'm really excited. The outfit is absolutely incredible, and it's just, I feel like a rising sun tonight. Well, basically, once you become number one, you're no longer competing against the rest of the world. You're competing against yourself. So make sure that every single year, every single day you go to practice, am I better than I was yesterday? And that's really it. Getting to number one is the easy part. Becoming a better yourself for the next whatever amount of years. Look, it took me 12 years of Olympic Games to get to those nine gold medals. So he has some time left. And they even have one less year because of Tokyo. So I think that the big thing is to say, go into the next Olympic Games knowing how far you have to throw to win, and then focus on that throw. That's what you can control. Well, I think that record will be broken, but it won't be for a while. I think it's going to stay here for a while. It's an incredible 100-meter time, and I just don't think anyone's going to break it anytime soon. Maybe 200 meters is record? I think the 200 is definitely more vulnerable than the 100. There's an opportunity there, but here again, that's a very, very difficult time as well. First Olympics. Well, first of all, I like how they're doing the Olympic selection. Instead of going through this process, they're actually looking at people that want to have it. So India already has a leg up. The economy is moving. The size of the country supports it. I know that this country would love to have the games. It would be absolutely incredible for so many different things in terms of promoting sport, infrastructure, welcoming the world, because still a lot of people haven't been to these communities. So I think it's so important for a country. I think the country would rally behind it tremendously. And out after the Olympic Games, their sports would go up dramatically, because then we will have support and investment into the youth of our country to get them excited about the Olympic Games, and that will benefit them afterwards. Etia karne imane, alop khobor khan karne sai thakibo Hornbill TV. तुम्हारा नाम क्या है?